Djabièrnè 11 di yüli, Promé Minister Mike Eman a kuminsá ku un welga di hamber, pa asina protestá kontra loke el a kalifiká un aktitut inhusto di Konseho di Minister di Reino. Riba Konseho di Minister di Asuntu di Reino Ronald Plasterk a presentá un instrukshon na Gobernador Refunjol pa para ratifikashon di presupuesto 2014. Tanten Promé Minister ta bou kontrol regular di un staf médiko, medionan tambe ta keda ku wowo riba e desaroyonan aki na Hulanda mes. Plasterk ta saka su kurpa di e konflikto ku Aruba. Esei ta titular di De Telegraaf di dia 16 di yüli riba su página web. Entretanto Ministerio di Asuntu Interior ta konsiente ku generalmente insidentenan no ta pará riba nan so. E departamento enkargá ku asuntu di Reino tin un ròl sentral den e krísis ku Aruba, segun De Telegraaf. Prome Minister Mike Eman ta referí na violashon di parti di Hulanda, violashon di konstitushon. Konsekuentemente a skohe pa un wèlga di hamber den protesta kontra e echo ku Den Haag no kier duna lus bèrdè pa firma presupuesto 2014. I kiko un Minister Plasterk responsabel lo hasi? E ta bisa ku semper el a haña e tono i forma di atendé ku Aruba un muestra di rèspèt. Telegraaf ta mustra Plasterk riba e cover di un revista tirando un bista riba e biografia di Prome Minister Mike Eman. E entrevista ku e minister a tuma lugá nèt promé ku e krísis ku Aruba. Pero, e potrèt tin un posishon prominente riba e página web di e minister plenipotensiario di Aruba na Den Haag. Kisas e titular t'esun ku ta hasi mas doló, Wij horen bij elkaar. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.